Masyarakat di Kabupaten Buleleng memang kaya adat dan tradisi unik yang masih dipegang teguh hingga saat ini. Salah satunya adalah ngejot sarpana di setra yang diyakini mampu menetralkan sifat buruk menjelang piodalan di Kahyangan Tiga. Tradisi mejotan nasi angkep, saji tarpana, dan bubuh tirata yang dilaksanakan di Desa Daga Sepaha memang tidak berbeda dengan tradisi munjung yang dilakukan oleh wilayah lainnya di Bali. Tradisi sakral ini dilaksanakan untuk kali pertama setelah sebelumnya terjadi konflik dan masalah dalam piodalan agung di Kahyangan Tiga. Dengan tradisi mejotan nasi angkep ini, para buta dan sawa yang belum diaben, baik di geni maupun di pertiwi, diyakini tidak akan mengganggu jalannya karya agung yang dilaksanakan oleh desa setempat. Sebanyak 150 orang lebih terlihat ambil bagian dalam upacara yang digelar di setra dan areal Pura Dalem setempat. Sebagian besar anggota masyarakat memberikan jotan atau bekal untuk sanak keluarga terdekat. Kelian Desa Pakraman Naga Sepaha mengungkapkan, menjelang piodalan agung, krama desa diwajibkan untuk membuat upakara tersebut. Prosesi yang sakral dan baru pertama ini diyakini mampu menghilangkan leteng atau sifat buruk menjelang piodalan. Upacara ini juga bisa dikatakan sebagai nyerung pitra karena sarana yang digunakan sepintas seperti upacara pengabenan. Kue tetaneman sané déréng puput utawi puput nglantur maben. Nika mawinan titiang nikain i krama désa sumangdina makarya nasi angkep, sajan darpana utawi bubuh tirata. Suksmané punika tan lian wantah anggéna bekel, satmaka bekel, sumangdina rinangken i krama désa jagi pacang margiang ngenteg linggih nénten ganggu ya terus. Sumangdina meneng ragané ané di sétra, sumangdina meneng di sétra, sané ring pah sumangdina meneng, sané nika mawinané titiang karyanang bekel, bubuh tirata. Beberapa anggota masyarakat meyakini keluarga yang belum diaben atau disucikan masih gayah di seputaran areal Pura Dalem setempat. Dengan tradisi ini, godaan-godaan menjelang pelaksanaan piodalan agung dapat diminimalisasi. Tahu nggak apa artinya banten ini? Panganak ini lakar odalan di alé panjang, jani bang karyananga bubuh, pasti ngaduk-aduk, kényén kemu ke jeroan, nyén bagiananga bekel bubuh. Oh, artinya pada saat piodalan tidak ini ya, ngaduk-aduk itu. Anak iya, artinya nu bengil, kéné nyén pasing ke jeroan, nyén nak nu daki gitu. Itu bantuan tiangé. Apa artinya banten ini? Niki nak wénten odalan di Balé Agung, banten niku, niku ngaduk-ngaduk. Artinya setiap kali odalan tetap lakukan seperti ini. Nggih. Itu wayah belum diaben ya berarti? Durung. Tradisi ini tidak hanya memiliki keunikan di banten maupun aturan lainnya, melainkan areal setra seperti pemakaran maupun gumuk dihiasi dengan sarana dan prasarana kesukaan dari krama yang meninggal. Komang Yuda, Bali TV.